Loron di'ak, belun rona-na'in Rádiu Nasionál FM no haree-na'in GMN mak hadomi iha Kristu. Hasoru malu fali ho ha'u Padre Carlito da Costa, o Carmo, iha kanál GMN programa Haburas Vida Espirituál nian. Iha tópiku reflesaun ba loron kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida maluk doben sira hotu atu ita reflete hamutuk kona-ba fé e obstáculo da vida. Selebrasaun Páskua foin mak hotu daudaun. Agora ita tama hela iha oitava Páskua ninian. Leitura santu sira ne'ebé mak ita rona iha selebrasaun Eukaristia sira sei haktuir kona-ba Jesus Kristu nia moris-hi'as. Maromak nia Oan ne'ebé mai iha mundu rai-klaran atu kasu ema nia salan. No pontu da kulminasaun atu lori ema hotu ba Maromak mak nia sakrifika ninia an, hodi nune'e ema hotu-hotu bele hetan salvasaun rohan-laek nian iha Maromak. Selebrasaun Páskua tinan ida-ne'e iróniku uitoan mai sarani sira iha Timor-Leste. Tanba selebrasaun Páskua tinan ne'e ladún diferente ho tinan seluk. Selebrasaun Eukaristia iha fatin balu, hanesan iha kapitál Dili, iha Baucau, iha Viqueque, sein partisipasaun sarani sira iha selebrasaun Eukaristia. Iha fatin balu, sarani sira partisipa, maibé nafatin ho númeru ne'ebé limitadu tebes. Tanba ita tama hela iha situasaun ida ne'ebé mak halo ita moris iha inserteza nia laran. Pandemia COVID-19 sei sai ameasa ba mundu, liuliu ba ita-nia nasaun Timor-Leste. Estadu emerjénsia no serka sanitária sai hanesan momentu ida mai sarani kristaun sira atu ida-idak bele reflete iha ida-idak nia fatin, iha ida-idak nia uma. Selebrasaun Eukaristia ita tuir liuhusi média online ka streaming de'it. Iha ne'ebá sarani sira obrigatoriamente simu komuñaun espirituál iha ida-idak nia fatin. Situasaun ida-ne'e ita bele dehan katak sai hanesan obstákulu ba ita-nia fiar. Dezafia ita sarani kristaun sira atu fiar liután ba Maromak ou ita-nia fiar namlele hanesan ema ne'ebé samarai la metin tanba lakon sira-nia esperansa ba Maromak. Selebrasaun Páskua tinan ida-ne'e ita bele dehan katak momentu ne'ebé triste boot mai ita-nia nasaun Timor-Leste, no mós ba ita-nia nasaun viziñu Indonézia, liuliu provínsia NTT nian. Akontesimentu ida ne'ebé lori sofrimentu mak akontese dezastre naturais, inundasaun ou mota ne'ebé mak tun tanba afeta husi udan ne'ebé maka'as. Inundasaun ne'ebé akontese iha loron hirak liubá lori ema hotu-hotu tama iha momentu sofre, terus no triste tebetebes. Ita haree no ita akompaña ema barak lakon ninia vida. Tantu mós iha ita-nia nasaun Timor-Leste, ema liu 30 mak lakon sira-nia vida. Balu hetan ona sira-nia isin-mate, balu to'o agora seidauk hetan. Iha parte seluk, ema atus ba atus mak tenke lakon sira-nia hela-fatin. Sira lakon sira-nia uma tanba inundasaun ne'ebé mak maka'as tebes, ne'ebé mak obrigatoriamente tenke sobu sira-nia hela-fatin. No ema rihun ba rihun evakua husi sira-nia hela-fatin ba buka fatin ne'ebé seguru atu sira bele hela netik. Doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Situasaun ida-ne'e bele halo ita tama iha situasaun ne'ebé mak lori inserteza ba ita-nia moris. Ema hotu-hotu moris iha ameasadu nia laran. Liuliu sira ne'ebé mak hela iha fatin ne'ebé mak fasil atu hetan inundasaun ou bele afeta inundasaun wainhira akontese udan boot. Situasaun ida-ne'e obriga ita tama iha inserteza no sofrimentu. Ita tenke obedese, hodi kumpre nafatin instrusaun saúde nian. Uza nafatin máskara, fase liman beibeik, no kumpre distánsia sosiál, liuliu hela metin iha ida-idak nia uma. Maibé iha parte seluk mós dezafia hela ita, ou fó ameasa hela ita, wainhira ita haree ba situasaun, ou ita haree ba klima ne'ebé mak la estavel iha momentu ida-ne'e. Udan ne'ebé mai la serteza. Udan ne'ebé bele mai boot, bele mós mai ki'ik. Ema ta'uk tanba wainhira udan akontese, ema hetan ameasa inundasaun hosi fatin ne'ebé mak sira hela. Iha situasaun ameasa nia laran, tanba kalamidade ne'ebé mak obriga ema barak tenke sai husi nia hela fatin, hodi bá hela iha fatin ne'ebé seguru ba sira. Fatin ne'ebé mak vítima sira hela, hodi salva sira-nia vida, bele garantia protokolu hosi Organizasaun Mundiál Saúde nian ka lae. Fatin ne'e bele garantia ema atu la hada'et moras ka peste COVID-19 ba malu ka lae. Situasaun ida-ne'e labele hamosu resposta ida ne'ebé adekuadu mai ita atu fó satisfás mai ita ida-idak. Realidade ida-ne'e ita bele haree hanesan provas ida ba ita ne'ebé moris iha mundu ohin loron. Ita tama iha obstákulu ida ne'ebé mak dezafia tebes ita-nia fiar. Fiar ne'ebé halo ita haksumik an iha Maromak, ou fiar ne'ebé halo ita hamriik la metin tanba hetan ameasa hosi dezastre naturais ka situasaun ne'ebé mak bele akontese iha sá momentu de'it. Iha situasaun ka iha realidade ida-ne'e hamosu pergunta fundamentu ne'ebé mak dezafia tebes ita-nia fiar. Maromak sei hetan fatin iha ita ida-idak nia fuan iha realidade sofrimentu ida ne'ebé mak ita hotu hasoru ka ita hotu haree ho matan ida-ne'e ka lae? Maromak sei iha ita-nia fuan ou lae? Ita ida-idak bele fó resposta tuir ita ida-idak nia óptika fiar nian. Husi ha'u-nia parte, ha'u bele dehan katak sin, Maromak sempre hola parte iha ita ida-idak nia esperiénsia moris. Iha esperiénsia sofrimentu, iha esperiénsia tristeza hirak ne'ebé akontese daudaun, Maromak la husik atu ita la'o mesak. Maromak la husik atu ita hasoru realidade ida-ne'e mesak. Maromak sempre akompaña ita. Hanesan Jesus rasik dala barak nia dehan ba ninia apóstolu no dixípulu sira, no ema sira ne'ebé mak rona nia hanorin: Ha'u mak dalan, lia-loos no moris. Katak moris ne'e nia hun loloos ita hetan de'it iha Jesus Kristu. Jesus Kristu mak garantia lia-loos. Jesus Kristu mak garantia moris ne'e nia hun loloos. Jesus Kristu mak lia-loos mai ita-nia moris. Jesus nu'udar Maromak nia Oan, nia hanorin tiha ona mai ita, ou nia hatudu tiha ona mai ita, oinsá mak nia hasoru sofrimentu sira ne'ebé mak ohin loron ita hasoru. Situasaun sofrimentu sira ne'ebé mak Jesus Kristu hasoru iha ninia esperiénsia moris, wainhira nia partisipa iha istória ema nian. Atu hatudu mai ita katak la iha ema ida mak livre hosi sofrimentu ka livre hosi terus. Terus ka sofrimentu sira ne'ebé mak ita hasoru, atu hatudu ita nu'udar kriasaun ka kriatura ida ne'ebé mak limite tebetebes iha mundu ida-ne'e. Ita nu'udar kriasaun ida ne'ebé mak frájil tebetebes iha mundu ida-ne'e. Atu hatudu mós imperfeitu hosi ita-nia moris. Jesus Kristu hatudu klaru mai ita. Ita haree oinsá mak ninia apóstolu Judas Iskariotes saran nia ba mate. Fa'an nia ba ema judeu no ema boot sira. Ida-ne'e sofrimentu boot ida ne'ebé mak Jesus Kristu hasoru. Iha Jardín Getsemane nian, oinsá mak apóstolu sira husik Jesus mesak, wainhira ema mai kaer Jesus. Jesus hetan kastigu pena de morte hosi ema judeu sira. Jesus leva ninia krús ba iha Golgota. To'o nia saran ninia vida hodi mate hanesan pekadór ida iha krús. Jesus hatudu hasoru tiha ona sofrimentu sira ne'ebé mak ohin loron ita hasoru. Jesus hatudu mai ita, iha sofrimentu sira-ne'e ita labele lakon ita-nia fiar ba iha Maromak. Hanesan Jesus, wainhira nia hasoru sofrimentu sira-ne'e, nia fiar katak nia la la'o mesak. Nia fiar katak sofrimentu sira-ne'e nia hasoru la mesak. Maibé ninia Aman Maromak ne'ebé haruka nia mai iha mundu rai-klaran hakbiit nia, fó Espíritu atu enkoraja nia. Nia fiar mós katak ninia inan Virjen Maria akompaña nia iha dalan paixaun ba Golgota. Nia inan akompaña nia liuhusi nia inan nia orasaun sira, atu Maromak bele salva, Maromak bele tulun ninia oan-mane mesak ida-ne'e. Na realidade, Jesus mate iha krús, no to'o ikus nia moris-hi'as. Nia moris-hi'as, nia atu hatudu mai ita katak sofrimentu, susar no terus sira ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia esperiénsia moris, labele haketak ita, ka labele hadook ita hosi Maromak. Maibé sofrimentu sira-ne'e tenke sai hanesan momentu. Nia tenke sai hanesan biban ida ne'ebé atu lori ita íntimu liután ho Maromak. Atu lori ita-nia fé kle'an liután ba Maromak. Atu ita bele diálogu ho Maromak iha ita-nia fiar, iha ita-nia esperansa, iha ita-nia orasaun sira. Belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Selebrasaun Páskua ne'ebé ita foin selebra daudaun, no agora ita tama hela ba oitava semana Páskua ninian. Jesus Kristu nafatin konvida ita. Liuliu ita sira ne'ebé mak tama hela iha situasaun sofrimentu, terus, susar, lakon buat hotu-hotu, lakon uma, lakon rikusoin, no lakon buat hotu-hotu ne'ebé mak bele garante ita-nia vida. Ita bele lakon buat hotu-hotu, maibé ita labele lakon ita-nia fiar ba Maromak. Maromak hatene ita-nia difikuldade sira. Maromak hatene ita-nia limitasaun sira. Wainhira ita fó an ba Maromak, wainhira ita husik ita-nia an iha Maromak, Maromak hatene ita-nia limitasaun sira. Maromak sei la husik ita la'o mesak, tanba ita Maromak nia oan loloos. Akontesimentu sira ne'ebé mak ita hasoru, liuliu ameasa husi pandemia COVID-19, no inundasaun ne'ebé mak halo ema barak lakon nia vida, halo ema atus ba atus lakon sira-nia hela-fatin, halo ema rihun ba rihun lakon sira-nia rikusoin. Hanorin ita katak ita nu'udar peregrinu iha mundu. Nu'udar peregrinu ita ida-idak la'o ba to'o iha uma ida ne'ebé mak Maromak prepara. Uma ida ne'ebé mak Maromak prepara ba ema fiar-na'in sira. Uma ida ne'ebé mak halo ita sai Maromak nia oan loloos. Maromak hatene saida mak di'ak liu ba ita-nia moris. Tanba ne'e, atu bele moris iha Maromak nia mizerikórdia, atu bele moris iha Maromak nia kompaixaun, ha'u konvida ita hotu-hotu atu iha momentu ida-ne'e ita garante ita-nia an nafatin iha Maromak. Ita haksoit ita-nia an iha Maromak. Ita tau ita-nia esperansa ba iha Maromak, katak Maromak sei fó resposta ne'ebé di'ak liu ba iha ita ida-idak nia an. Ita estuda husi livru Salmista, ne'ebé mak sempre haktuir mai ita. Maromak hafutar, hakmanek buat hotu-hotu iha mundu ne'e ho kmok, ho furak tebes. Oinsá mak ita ne'ebé mak nia fó konsidera nu'udar nia oan rasik. Nia hatene ita-nia limitasaun sira, no nia hakarak ita mós hetan di'ak iha ninia grasa no iha ninia bensaun.